To tousel lakaz, pena kamarad, to 17 an. To kapav rod 2 milion zafer to kapav fer, sof sa. Mo pe zis dir, oka ou to pe rod koumans fer bann vlog to osi. To pa kapav bliye ki to ti pe terminn to video ek sa fraz inkrwayab la, FBT, Facebook. Bon, ankor ena bann kosmar lor la, aster la. Fort du succès de la première vidéo, bah, Adrien a décidé d'en faire encore une. Vreman, mo pe fer sa pou zot, mo pe vreman fer sa pou zot. Absoliman pa pou mwa. Choix créatif, Gangnam Style. Why? Remarke, mo'nn koup mo seve. Mo dir mo kwafer, trwa lao, de anba. Inn konpran zis enn partou. Mo pa ti mank to per, mo pa ti mank to per. Avan, nou ti ena Michael Jackson, the King of Pop. Mo ti mari kontan li sa boug. D'enn sertenn fason, li ti kontan mwa. That's a pedo joke. Let it sink in. Donk, Michael Eski mo ti bizin vreman fer? Non, mais c'était pour le plaisir. Justin Bieber, li vinn enn pli gran santer o mond. Anfet, mo pa deteste piti la. Enn ta dimoun nek kritik li ek tret li pedal. Mwa, mo al pli lwin ki sa. Anfet, mo trouv so bann santer ase serye. Tank to souri. Hating on Justin Bieber. Original. Dan kelke zane, kan zot sorti diskotek, zot pou anvwar fami. Donk, pa bliye, sort kouver. Dan kelke zane, kan zot pou sorti diskotek, deza le term diskotek, zot pou anvwar fami. Donk, to koup to lame, to fime, to bwar. Je tiens à noter que mo ti pe bwar enn boutey siaw. Kan mo tann sa, mo panse nek Hannah Montana. Mo osi, mo bien gete kouma ti tipti. Apre enn zour, mo gagn 8 an. Mo respekte Mo krwar Hannah Montana inn koumans zwe kan mo ti ena apepre 12 an. Donk Adrien, tre gran manter. E osi, Fale fer mo ti pe pran sa figir de orgasm la, sak fwa ki mo ti pe fer sa, me mo esper zot inn kontan. Pitbull, Jennifer Lopez, Enrique Iglesias, Frédéric François, Jivan, Kartel, Pikachu, Tony Montana. Seriezman. Answit, fer enn manier ena pli pou Pou fer mwa Sean Paul avek Pitbull, dir bann mo ki pena okenn sans. Bla, bla, bla. Aster la nou pa Mo pa koz ou kapav trouve la, me mo lizie pe larme. Lor klip. Fer meyer klip o mond, se tre sinp. Rod kat, sink tifi, met zot lor enn laplaz, ou dan enn diskotek, li enn zafer esansiel. Bann tifi la bizin plis touni ki abiye. Kifer mo pe fer sa la? Jamais deux sans trois, donk nou fer enn ti dernie ki enn gamat pou bien kontan. Mo pa kapav krwar mo pe fer sa. Sorry, mo pa tro bon pou react sa bann kalite zafer la, mo zis pe mor alinteryer. Donk mo, ale, mo dir, felisitasion gamat, to'nn resi fer mwa fer sa. Sa intro malad ki zot pe trouve an se moman la, sa ki fer pou mwa? I'm not sure, me mo panse ke se Niraj, AKA Neron, Niron, Neron, Neron, Niron. Dapre sa pronons sa, a vrai dir, mo pa kone. Eski se li ki'nn fer sa pou mwa? Niraj, si to pe get video la, eski se twa ki'nn fer sa pou mwa? Oubien se enn lot dimoun? Parski se pa mwa ki'nn fer sa pou mwa, definitivman pa. E mwa, zot trouve, il y avait déjà bien plus de moyens. Mo ti ena enn intro serye, serye. Bonjour, je m'appelle Dark Prince of Chaos, Total Darkness, Paul. Kot to rod sa bann nom la? Aujourd'hui, Adrien ne présentera pas le Punk Show. J'ai tué Adrien. Il renaîtra sous le nom de Phoenix of Shadow Tempest Storm Rage, Claude. Aujourd'hui, je vais vous faire découvrir les joies et les peines d'être emo. Bizarman, j'avais un accent. Ankor enn fwa, kan mo pe rod reprezant enn moman de douler, mo fer bann son ek enn figir, koumadir, mo pe, I'd rather not say. Pour être un bon emo, d'abord, il faut écouter des chansons tristes. Si ce n'est pas assez triste, imaginez un petit chien écrasé. C'est mieux. Eski sertin parmi zot ti pe santi zot vize par sa? I hope. Parski koupe, se bien. Ah. Nek fer, mo ti fini tou bann fraz avek enn ah, ah. C'est là que tu vois les 17 ans de célibat. Bann emo, se zanr enn sosiete apar. Mo pa pe rod insilte zot, me zot vreman diferan. Mo pa konpran kifer seve la bizin kouver lizie la koumsa. Ena bann dimoun ki pa kapav trouve akoz bann problem de vi. Wi, sa fer mwa rapel kifer avan, ti ena bann video an nwar e blan e answit bann video ki ti an kouler. Mo pa ti siport mo figir. Le premie video, sete sirtou parski mo ti pe trouv momem tro nwar pou pas devan kamera. Aster la, pena nanye ki mo panse pli zoli ki mwa lor later la, so. Bon, ale, kifer, me ki pou mwa, mo linpresion aster la mo paret pli zenn ki la. Kifer zot kontan lapenn koumsa? Zanr, zot kontan soufer. Me lapenn, sa fer mal. Me lapenn, Ça fait mal. Enn pe tifi mo'nn trouve zot lebra inpe kouma mo kaye lekol, ranpli ar laliyn. Hey, self-harm is funny. Me li non, li'nn servi enn cutter. Osi, mo sourir sa la bien meyer ki sa lepok la. Personn pa vo ki mo fer momem dimal pou li. Hey, self-care, bitch. Ah, mo pans koumsa parski mo ena enn servo avek inpe lamour prop. Ou parski mo pena kopinn, donk mo pa konn sa bann soufrans la. Sa joke la pa pou mor, zame, zame. Anfet, mo gagn kestion la, eski to'nn resi gagn kopinn depi? I was like, wow, se tou seki to retenir depi sa video la. An bref, mo pena gran soz kont bann emo an zeneral. Parski pa zot tou ki ena sa manier koupe la. Me ena sertin osi ki nek depresif. Ironik ki mo pe koz ki sertin dimoun ki zot zis depresif. Ironik. E osi, mo pe pans pou tenn mo seve dan vakans. Wi, mo pena rol mo osi. Ki kouler zot ti anvi trouve lor mo latet? E kom dab, FBT, Facebook top. Est-ce que je le vaux bien? I want to kill myself.